Na manga gendeta kolekano mwancho muligereria himene isiko yorogongo rwa Gusii yubone yariganira boikirano nyaru kumanya senchera yoboikirano anemono nabaliki baito bagendreto so bako yasangre kro semambia yalingentambe boika chinse chigobono chebono margo bali tukirigiria jumaine starike merongevere mutenyo kabiro mwaka wechiri bubere na merongevere nene na manga aseri bwango chikogo sansamuranira bunabono abereka gutukira na SMS ito ya Amayia anebuna umuswati yo murenga watanya chingo chinse amutiri nkogejo kutoka bono ase county Nyamira abaga kugweru no mote nagokwa abwabwo ekerarenge gotenya chingo ngase nsemejo gati yagendeta okolekano mwancho muligeri hebono togocho kumanya ase margoba yabona Ensa ne Eyemo ime ya Africa ya mochagose East Africa ekerobono ngoko aligani ya kigima ime ya Ndizi TV ngobwansu bombo gusigendra wono gotubwatia wetira sensemeli mtandao insema ya Facebook na bogoto nyarobuna Ndizi TV News the digital na bogansemeli ya YouTube na bogoto na Ndizi TV News asogote bagotobwate wetrase website yetu na www.ndizitv.net ngonyara konyara mangana yonsi asenchera yelibo abunango chikoko sansamuranira ase margoba yabono lyoko ne kichibicha amonelio inko ikarara senchera bwenete igakruko petronira mokira ekerekere Lydia Mose akayareta goetera somunwa obwimanye ritangani kegima hatunyara mangana jo senchera yoko ya chuta. Tunuwa mulia nto kuanja na ende nto kuitaba obeto mwano ite ebichara ucha maisoime. Omo MC bwe wodi ya Gusii iruli ukeria nganye kura UDA gochi ODM na sekigo sababu ya kurwa chinseme chibamo chiri mu waziri we chisemeze keri machogo. I want to encourage the Council of Governors to continue that spirit of us working together. Omorai wense William Ruto ni gatogirio kubwatirana gwe serikali nene amona kuria wechi county. To support my party leader Raila Amolo Odinga for the application to be the AU chairman. Omo governor we county ya Kakamega governor Ndizi barasa ni gairo kabako morewe kiama kia ODM Raila Amolo Odinga gochikoligie kero kyobonya kero bwasomo gwe chinsego se AU. Asa yomo nenda mange saranso ikebono tumenya senchera yobo ikirano litirana nchenkuru kwa Vincent Onyancha. Emesi amangana moye togo chaka kurwa se county ya Kisii and Nyamira kurwa sensemeli ya Gusii maiga yo MC bwe wodi yu Anthony Nkundi konyara kwa wodi uko kurwa se kiama kilikia UDA eri wanyare konganya kurwa ase kiama kyo kolenga na bwata ni kurwa senseme we gamenye kurwa senseme ya Gusii ni goba mo chiru mu waziri we giseme Ezekiel mbaki machogo ane mono asenga kiemwe ikira na soma jego ma senseme yo ase machogo ata moeteli baga omo MC bwe wodi yo egentokere barogotse una nera ndako se getire o Mose ose getire okurusiko kwaye kurwa sensemo ya UDA egento bamo chiri mu waziri na gotakobo ine bwabo bunaba menyi benseme yo oya Gusii omulikito mirdedi mumanyi na roboti rwa senchera yobuime. Abamenyi be wadi ya Gusii anene kurwa asensemo ya giteri ime bunge nyari bani masaba nigo barobekana asikelia buna omo MC yobo Anthony Nkundi nigo aegwali uko kurwa asekiama kia UDA asoko genda maminchana machiko yekiama asoko lengana bamenyi abo ayaniga gocha maega yomo waziri wechisemi Ezekiel machogu wikirana asomo chango yomo ase wadi yo ase boigo omo MCA aikiranete kulende taigwa ibagano muwaziri buna bakwerera ase baganirie asikwe jengo kondemu amangana omo MCA minta wetera omo MCA Nkundi keraga aleta chibesa gaiga diatirimba ekera aleta chibesa omo CS machogwa kanga ko mali bagapi aka omo MCA omo ngao asengenja aleta te bintu byango bya simba bono omanyire korwororo ochakire korwanyo omo MCA oyo iga komolikera ne chama ya UDA ngasarende kurwa se chama eyo abwatie chama ya ODM intuntora ekabyama intunta chora tibyama Gusii atirika chora byama. Tumestaajabu maneno ambayo yanatendeka katika wodi yetu ya Gusii. Ya kuwa mtoto wetu ameguzwa. Na huyu mtoto tulimpigia kura. Sio ya kwamba alichaguliwa, tulimpigia kura akaingia. Na hiyo position yake MCA it is there by constitution. Kwa hivyo tunapenda hivi. Mheshimiwa, tunakuheshimu, heshimu MCA wetu. Kwa vile tulimchagua.
Ukimdharau mtao watu wote wa Gusii. Kwa hivyo kuanzia leo usiweke kidole chako kwa MCA wetu. Mheshimu kabisa. Na hiyo maneno mahali imetokea. Rudisha hiyo barua, ujue ya kwamba umeguza kidole kwa omubulia mzima. Tumuwe mubulia ntogwanja na ende ntogo itaba obeto mwana ite ebichara ocha maishaime. Yando tigeringa neryo ochichoto sabegwansa mabere mga ntwe nyomba yomubulia echaga kware turu obubisa butakoera. Abamenyi abo nigo bagikeria egekorekyo asebagania omwaziri gucha kubwatirana no MCA asogosira eward eyo. Ajare to mu MCA korunsaiga atokorere gasinsa egyo kurwera ga ari gucha komukori gasina nari suppose gukore gasina Simba egetogera yaye no natige posi yaye tokorere gasiga bukasa ayerori birasi meri ka bari mu bakore meremo nande menta bari mu chisukuru okora so ase education ese mejandere otene nororo umuntu twakerete chikura na Anthony tugachora Anthony agende county atokorere gazi bari no musimi wa Simbarati ntubona yo utete ko totebyo kumurikira rirube ryo kumutebya ngatige gazi aina yao ntingonya manyeti ntwe tutake tongunde atokorere gazi nere twachorete nere twakerete chikura bakore na gabana ntumaga na yo tete ko tokorera ntoyo ka mwana itongunde amagoro atokorere meremo emyaka 5 ere nanda bachori bakoru lakini tari nyanda iske myaka ya 8 asichinga kiecho nigo batebire omo MC obonagendrete goikirania amagendero ao na igo aigwechinga kichinyororo goikirania aria bamochorerete. Omo MC tobwate akor kuongundi tirage atokorere amagendero. Omo MC ito aso mwako yo mabeire ase assembly yabo songo gari chipara chiaraire otorose yepara ya Naroko eimacho gwabeire bakomobunga atana korosi anye bako moseli korwa ase chama intore tayare Gesusu gwati komwakira chikura nandi gune proki nandi chietani chiria ngara. Kuripotelia igetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Biamono mulikito Mildred Momanyi asoroboti rwasenchira yoboyekera no gotigana yubono gotigara samangana lengete siasa ekyombe kya basubati kurwa sensemeli ya bonchari ekimanyekanite buna bonchari women association ni gole barokane ko machikati abare kurwa sensemu ya Nyalibari aho bakomuchi mugavana we county ya Kisii kubwatikana ebikoro bya bwango igana sokere nanse kwa mangana lengete obolende abo igobono na mangana lengete goturubona ko murembe meye county ya Kisii nigo chenga kechi abasubati abo bakora wano yo kabero women rep mutangani we county ya Kisii Meriotara abere bagote abuno mugavana we county ya Kisii nabantu ko uri bagali yororo aso kunyara goikirania emeromo ya nabo igoni ga kyombe ke basubati batabere bagochugosira mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asemulebeli ya goikirania magendro me county ya Kisii buno muri Keiton Demo Steven agotomanya magega yo chinkwana chinyinge cha bwango igachirengeta visio bokoreri yo mugavana Paul Simbarati ekiombe kia bwango yo kwanirengane ye nabangina ba bonchari bakora unoyo kabero mo women rep Kisii Mary Saliotara abo bagikeiri chinkwana chiagati ya bagaka mono kurwa Nyalibari igo turabangina tokora lyo murembe tuganetie nga umugavana oito aegwa masikania manene chingaki chia bwango chiaitire twarorire chi group mbali chigo ikaransa buna twekaransire iga lakini gento chiakorire no kuragereria umugavana oito Simbarati ekinke chetibuya asetore buna abanjari ekiagera intumuna abantu bomorembe igo tuganetie nga omonto kamochire igagukarangerigwa okwanerwa abantu barigigwa bagaka banene muna abo bakwebekamo banyara gukwanera umurayoria ese barorera takorete biya lakini ntoro chibuye kerabanga gaka bagusagusa chinyimbo na kuragereria umugabana itoro omonto moke bwe chinguru okorire merememe ya Simbarati asikwe Simbarati asikwe muno omwana bwo Gusii oyore gabana yaito ekina kitwara gocha gosaba amasikani ni gare two way traffic onsike na enchenkoreki osike omwana onyogosira bangine kintu bwata abana ikero omwana agosire ni gokomorangeria keroro omonto omonene kwa moteya magosa agongaya yagera koreki mwakwanirana
bono igonye obobe borororo tiga abantu barangerigwe toikaranse ense torete kere kieke omorembe otherwise egento totagete muna Kisii County na amagenderero chibasari chiaito chigorerwe abana baito basome chibagi chiri Simbarati arenta naende arente echinde egera abana baito babegorire ebitabu gochia esukuru chingaki echiechio nigo bamomochirie omowaziri bwa chisemi Ezekiel Machogu asekeri batebire no gweswanania na siasa chia Kisii ekere Machogu ararosie egento kia esukuru muna bonchari bobasi bogirango. It is an advantage to our governor. Igorende etotagete gosabanga omugakoria no monenare omugakori no mugakotagete kubwatania abantu ale tomorembe lakini tabaise goteke side na gotebangera no munyaribari onyoka ro munyaribari then ndobwati minister in Kisii County bono rende etotagete gosaba abarai baito bonsi bibasikane na intu muna bangina babonjari intu etole maega ya Simbarati 100%. Intu nere to support ikiagara nere bweke governor. Nane to bwati governor ende. Simba netaya. okoboria kwabo nasabaga akagotumeka buye miaka nechisemi chiabo komosemi omugavana goikerania obokoreri chinsemo ao chia Kisii. Ese Kenya yaito igotobwate chi county 47. Nese chi county 47 chigavana nchichorire temine tinga chipati mbali nchiri chi county chiri. Lakini eto igwete obo marembo orororo abantu bakongusiramo bakoleta magendera chi county chiabo. Inkintu Kisii County abantu batakunyara kubwatana no bapatiende yonsi lakini ese ngenchochorire sengencho omonto Gusii tonyare koleta magendera asamo. Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Nyamatutu Bogita sublocation Riana Ward ebunge ya Bonchari Erietariane Ndemo Steven Ndiamono omurikito Ndemo Steven na hasoro bochirwa asenchira yoboikirano gotigara boigasengana ringete siasa emeye county ya Kisii ni gobono omu women rep we county osoyo kabiro mu women rep we county ya Kisii omu tangani merio tara esokiriko nyara gukwana igoro yengana ringete okumurusia bisyo mokonyo mu governor we county ya Kisii Robert Munda korengana na merini gate biro mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati tabugati wa mota bonde bwensi igoro yokurusiko kwa yabisi ko mokonyo mu governor korengana ni gate biro na bali bagenderete komo chyomo gavana ukuno baswana nemiremo yaba MCA asate biro buna MCA na baganda tweke nemiremo yabo yo kurigeryo bokorri babakore miremo ase serikali ye county ya Kisii na biguno mu gavana tabwati wa matebonde bwensi aso wako isiko kwaye osekirenga gyo kumwaka isiko mokonyo mu gavana we county ya Kisii Robert Munda Simbarati nero chorete mu deputy governor ko mu deputy governor oya nekera mochorete na nditabwate birengara libinde bya kaberenga na nyare kumutigera nchira elinde mbanyara gukore gasiamu wonekera mu deputy governor abwatukire ukubwata na koria achire kando aba MCA na ubabwate right yabo ne chinchira cyabo kulingana muna lichi koligoteba elinde bakorege kore giyokorete motion ya impeachment lakini omugavana Simbarati ereta korete manganayo na ndeta tabwene tiko ususho sa manganayo ekiagera ligachorete omo deputy governor muno mo deputy governor oya no mo deputy governor onya tali ready ko kolega sino mo governor bono ekira assembly etagete gokora tigera ategerera ro muna ge kugendera gokorekana ekiagera ekero monta akubekire mo bamo kumwanga tagocha kunyara kunya gukwebera linga njuo bera mo nainje igago gutigera lichiko ago subject kuchese lichiko na lira nyare gotebanga kero mo deputy governor atigire governor yaye ingikebwenera tagokorera bono asayo mo governor tabwenera tikongusua ingo oselirie mo deputy governor ikinege ntukere very clear okero muntu na amanyetenga Simbarati na chorto mo deputy governor ole Dr. Monda na Dr. Monda bweka bwerusiria somo governor na ba MCA baimokiri getambukire kya muna baimokiri batari gotebiguno mo governor eyune siasa omuntu okorengereria nga omugavana nero le behind
oko impeachment motion yomo deputy governor na gutigana y'umunchu muri grontondo ikasoro boti ruwe cyane kima urubono rwakorekana aseri tukuria rero umubiri w'umusubate yomo aseri ta Gladys Kiruboni gobono otoka asense mu Kenyero kirikia Nyankoge ime ya kabirgo umusubate ni gotebekana aseri uguma bwaye maiga yokugura n'umute oyibono orenga koge chwa asense meyo igotoka n'umusubate ni garenge gotenya maiga yomoto yukumugwera ekrarenga asense meyo abanyasa bwata nabagana amenyikorwa asense meyo ni gobono bayicane ire ya korekyo ekono kibaka korekana seri tukoria rero no naho bari kogeche meteyo gati yabo ni go batebiruna umusubati uyu ni ganyara kugweru n'umutoyo kingakiye kibono arenge gotenya na nigo agweru n'umutoyo asenchira ijya mu basukano mubironya gosira ni go rusigwa asense me n'abanyanyimbo na nigo gatira na wikiwa asense me liye kerenyo akero kiribono omuberoyo onyara ko ikiwa na ndo moliyo ngo ikase nkendu ya ibara ejuwe gotoka ase county ya Nyamira enkana bwatani banya gosira ni go bayichenera sega korekia keremero biribono ya Nyagusira yatakire ko bangwa sense meyu ya Nyankoge ejuwe gotoka imeye county ya Nyamira maiga yomote ole kogechwa kugwera na kumoito muswati yo maserieta Gladys Kirbo sense meyu ya Nyankoge. Na gutigana na yubona sorobotiro wichana tumurekera ryande agendretse gokorekana ebyombe hane mono kuruwase kidini kubwatira na inseri ya buri liye ebyombe byekikanisa National Council Churches of Kenya NCCK lizokolia ngo batwaro moyego yokorekana semu ya St Stephen ime ye county ya Kisii kunyara gukwana cinchira abaranyare goikira obokorere go kya sabantu bali batali kwenyara kolengana nekyombe kya mone ebyombe binde bitali bya serikali GNGO niko batebere buna ebunge nabo igo n'ekibungi cye county kibonta kumurekera abantu batari kwenyara abatakano n'ababuraka goteba bono baliya abakuruwa ase cinka kiriya kitabwati kende kwaneke nangosiro bare nawo baraba kebu n'abanubi aiga serikali ya county ya Kisii elibanyare gosirwa n'abantu boigo bare nobolema maga ukwana kuranseme yuni go batera go kikiro bago kikiro musodo ya sebunge engane yonyare kuligerigwa ase ntundende buno muri Keito Varinyo Sero agotomanya Nase kirenga yoko enekia obosibore ase mwanya banto awasaba bwatani korwe byombe bitari bya serikali obomo bwekikanisa NCCK nabo igoti dini anene korwa se county ya Kisii inso moroberi omanyankantebu na mulika initiative kora waneke ombe kya USAID batiramo gosegeta ogotori wa kororoberi wa obogima asabantu bonsi asege ikaro yokoroto tai gatia mangana yo babete bakwari bagari tangani nigo baine kya sobwamo bunanachiko ikiraniwa ase serikali ya county na baigo serikali nene iryo ine kya buna kera omo Kenya onyodireri bagali yobosibore asobogimobo. Leo tumekuwa hapa katika jumuiya ya St Vincent hapa Kisii kuzungumzia maneno ya memorandum ya kwenda katika Kisii County Government au na serikali kuu kuhusiana na yale ambayo tulikuwa nayo kabla ya uchaguzi. Sasa tumepitia hayo maneno na tuna mipango ya kuyapeleka mbele kwa viongozi ili wapate kuyaangalilia na kuyatimiza. Gokwanera abagotune cintakana niga babwatani abo bateba buna obunerere bwabeire bokorokana egento baganirie kebege kurigereriwa wazee na youths na orphans. Kuna shida sana haswa wazee wanapata sisa kwa sababu huwa pesa zao uchelewa sana, hasipati kwa upesi. Hata sikija utapata pengine vijana wengine wako ni next of kin wanafanya mpango mwingine wanachukua hizo pesa wasawa wapati. Haswa pia orphans na watafutiwe njia ya kufanya nini ya kusaidiwa sana. Nigo baruo kuboria go cyasobotumeki bwekikadi cyekerero no bego kubwatu kwa wekibesa ucyasaba abantu bali no borema asekeria abanke babo nigo batari goikera kibese cyo kubairira barabwo go cyandika. Kuna kadi ambazo tulielezewa watu wa disability wanafaa kuzibadilisha zikuwe digital. Alafu pia kuna funds ambazo zinakuja kwa ofisi ya disability. Lakini wazazi wengi hawapokei hizo hela, walemavu wengi hawapokei hizo hela. Hatujui zinaingia kwa mifuko ya watu ama huwa hazikui released.
nigo baigerera chiamate chiabaria barabake anene family y'Abanubians asekeria bagani babe bagosirwa kubwatikana nimechane ibawetera. Familia za minority especially Wanubi wanafaa kuangaziwa sana, wana mambo mengi ambayo yanaweza kuwasaidia kwa sababu kulima hawana uwanja ambao wanaweza lima waweze kupata riziki kutoka hapo. Asense moyende ni gabwatani korwa sedini yege Islamu baba kugikiria ukungusana no kwabere gokoeneki wa ase kiombegetenere taba Islamu ya subkem na kugania ukungusana no kwogoika omerio no morembe koeneki wa ase oborai bwa Islamu. Kuwa kuna shida katika subkem. Naona kuna shida. Pata kuna mgogoro kidogo mnaona kwa shida. Sasa mimi naomba hivi kwa Waislamu wote kwa jumla wafanye utusikane ile mgogoro iko pale juu mnaongea kwa nini kwa media ifanye nise wasikizane. Ogo chamo irogo kwanera igatie bitambukiro byo kwegerera obosibori bwa mwanyabantone gatie merobero yaberege kogokerwa asibaboririe omorembe no botoereru koenekiwa anene Imbeye County ya Kisii. Nashukuru sana kongamano hili maana limetufungua macho. Limetufungua macho, watu wameanza kujielewa wanafanya nini na wanafuata wapi. Kwa hivyo viongozi wetu pia ninawaomba. Kisii tumekuwa watu wa amani miaka mingi na hata sasa tunahitaji amani. Ile mgogoro kidogo iko kwenye kaunti yetu. Tunaomba na Mungu ajalie hiyo migogoro iweze kuisha. Ngoripoti regataseni kia Ndizi TV, area tariane Evelyn Osero. Mbia mono mulikite Evelyn Osero sorobocho rwasenchere yoboyekera no gotigana yuni gobono eskuru yeri yabe jibone gotoka nsemeri yeri goma ase bunge ya Kitutuma sawe meye county ya Nyamira ni gobaganiri omubunge okitutuma saba krivugisairo koneke bunanko bagachira linyomba chiake bara kubatikana no baro monene ogenrete comment kana ase eskuru ejo chingakiye chini go mwalimu monene bwe eskuru yenyare kuboli abayiboli koneke bunanko ne kibale chinsa bana obakokira ne eskuru na chinsa bakuruoro digaya kwa naya kumaiga yugo twalege karamo na abayiboli tukuli ya seskuru ejo asana bakurunka na kogenda seskuru yugo sede scholars omurikito kurwa se county ya Nyamira Paul Cup Okara no robocho rwa senchira yoboime nige ikaro kyarengene kirenga yokoroso mwaka asaba buli abaiga banyara kwa bakwigwa na munabali mu gukinyara kwa bakubwata na bunenchire ya moyo gukinye skure yiga eri yabe Meshak Orure principal ria be secondary school igoto wana no muibuli na baibuli bonsinga abana witegera to kubaririsa 12 nere na wana to kupime sabunga omwana oyo onyorwete school saa 12 chinsa 12 chinsa irenga bwena te wikaka gukwana maiga yege karekyo nigo mwalimu munene bwe skuru yiga agendera ko bagakubolia abo bali kubwatira na bunenchire Eyemo yokweneki abana babongo twara bale chinga kicinyororo ilyo gosoma sugwaka nibisagwe bio bibatungetie egenkyo abayibuli baito tubwatarane ekenyore keneki asana ge surround the school ngoto taibikere challenge abana bakonyora nyambari bagotaka gopotea batubwatisi nanyinabo ekati abalimu bakwana muna Ndizi TV nigo baereiro mukyobo asibatebire nigo baratkunyara kwa bakobeko mukyo munene kwende kibuna eskure yigango chikunyarire ko bagegokinia ebirengo bya masomo abo gwatira no kuyankora agati y'abalimu n'abana abalimu baito mbare committed okara bare gasingiya kubuka bale mandi basomina magaro kono to kweni kari kya bayibuli basupport abana babo especially kinyaruka baruera abana babo kibesa mapema kiri kitakeira se school Seriatan Samuel Simba my deputy principal academics ria be secondary school na ching srans to bisia mangana ya masomo nta da koranga abana bartuga da school ye to basomere gubiya baetire gubiya egera bagande ko crash course ci university awa ko basaba manyara ko to abana sobonge ende to nyara ko basom ego re school we na re school engiya ase masaba no kulinda sinsema yayo mwalimu munene bwe skuru yiga niga agendere koba akobuli mujumbe kurwa sorogongoriga kwene kibunanko hene kyale korisho kwa magacho egekogera niga umubaro bwa bana bange orase skuru yiga ito ya expanded ya kinire kurwa enga kinacheta around 2019 na rata bana wale karibu 680 wanondo janga ya bere marakabera sabu wale saidi yeru moja karibu 300 iga nanyinabo nigaganire chinyomba cyake barakora isigwa ejo jikogenda mu namazingira ya Sajayiga enyorekarebo na Sajayiga nigo amachako yabachinga kimbura ya ture asaiga nigare tente koros chicho nigo buna wanenga kiembure go tunigo chigo ichora
igo togosaba kara anyore chibesa chinde chiroro anyare gotokonya tonyare korosia modern toilet nerera tokonya ekora the moment imbrego twanyane chicho chiri chigo ichoro igoro bono chiabo gokongwa abana munana kibagutumia mweri oye abaibuli obekana saja igani go bagendra ko babakulira ngamba kunyara ko babakubwatrana ili gukine skure yigasi babuli abaibuli bande kunyara ko bakoira omuri oyo bunenchire ya moyo gukinya skure yigam Assalamu alaikum Jared Atuti. I'm the Parents Association chairperson. Aseigo engosaba abaibuli tubwaterane tusukie gurudumweye ekiagara kisemi na kyo obugima bwa mambi. Ane na abana baito nare nabuchi bengi cheito. Tukubatebya abantu baito tukorumukia na abana baito tukorumukia abaibuli turufi fees mapema. Wantu waseme iyo gokoro kuja korwa se school yeri yabe bono kuika tunyo konyora matokeo ara yengenjo. Ginko report rigitaseni kya wanchete kya Ndizi TV kurugiga aseskuri yiga yeri yabe gotoke meye sub county ya Masaba North meye county yiga ya Nyamira nchego nkuru kwa Polycarp Okara Ndiye mono murikito Polycarp Okara soroboti rwa senchira yoboyekera umonchu murgelia ngote bigwa kurwa sensemende studio bune biro byane byabere biko era chikora kaisa tona mange to akwarigane tigoro yentunde zitukulia kabere ase aba bwatane ba Kenya kwanza wamera Naivasha nabo igobono ensemo ya boda boda nigo bacha kyumurubiria senchira yekerero yokonyara kurangalia pikipiki na gukoira umuro somuruburiyo wonse nigo bwatamagori omayeka una paksa boda uyibona cyukumanya na dipo ni asanya ekero bona ariganira botyuru ndakoleta ekero cyara Grace to chiabo tukayomana ndamange tumira ni satori tore kubwatera nere gwetera sumuno abo imanyiryo igakorwa Lydia Mose ekero kero no petronere mukira ane kichibi chamuri ya gwikira senchire bwene tense million tendense ya Facebook na buna Ndizi TV News digital na bagense ya YouTube na bogotera buna Ndizi TV News tumira ni satori chiabo tukobuna botambe kumanya buna gendere to watekeretera ni chinkuru Vincent Onyancha